Allotria. Daag dames en hiere, welkom bij Keersmis in Limburg mit Oet 't Niks en Vron van 't jaor 2021. Verleie jaor höbbe veer e bietje es test ós allerierste tv-programma gemaak, Keersmis in Limburg, mit Oet 't Niks en Vron. En wee sjets ózze verbazing toen dao nao e paar daag 13.000 lui nao gekeke hadde. En wie veer deze zomer in juni ós halfjaorlikse biejeinkoms hadde en zaote te bespreke, zólle veer dat weer doon, waor unaniem de meining, ouch dit jaor gaon veer weer Keersmis in Limburg doon. Veer gaon weer collega-artieste benadere um te vraoge of zie same mit ós dit programma wille make. Dat is gelök, de artieste zien d'r. Kitty deit weer de presentatie, dao zien veer ouch hiel erg blij mit. En wat ouch hiel erg leuk is, is dat ózze wethouwer van cultuur in Mestreech, Frans Bastiaans, bereid is gewees um ein openingswäördje te spreke. En daorum, iech bin oetvertèld, euver nao Frans Bastiaans. Heer vertèlt uuch wat allemaol e bitteke steit te gebäöre. Daonao kump Kitty, daonao kump 't ierste leedsje. En zoe gaon veer ein haaf eurke, drei kerteerkes same nao Keersmis in Limburg mit Oet 't Niks en Vron. Väöl plezeer. Keersmis in Limburg mit Oet 't Niks en Vron. Daank, Frans, daank veur de sjoen aonkondiging. Leef lui, veer gaon alweer op de tied van Keersmis aon. En iech wil miech iers mer ins hiel eve introducere veurdat iech euver de Keersmis begin. Iech bin Frans Bastiaans, wethouwer van cultuur in Mestreech. En dat doon iech naomens de Seniorenpartij. En dat is belangriek, umdat de oetzending boe iech 't euver gaon höbbe speciaal veur awwere is. Die oetzending van Oet 't Niks mit Vrun geit speciaal euver de keerstied. En dao höb iech ech zelf hiel gooj herinneringe aon. De tied van vreuger, dat veer van hoes oet de keersboum opzatte, dat veer de boesjes op taofel hadde, dat de krenskes in de boum hónge, dat de keersleedsjes gedrejd woorte. En die werm sfeer van Keersmis. En es iech ouch dink aon keerstied, daan geit dat ouch euver, jao, vrede, naastenliefde, wèts, van beteikenis zien veur elkaar. Hope dat se neet einzaam en allein thoes bis. En in dat leech vind iech eigelek de oetzending van Oet 't Niks ech hiel erg bezunder. Wat erg leuk is, dat d'r allerlei artieste mitdoen. Die doen dat zónder belange, dus die verdene dao niks mit, mer die doen dat ech óm uuch 'ne fijne tied te gunne. D'r weurt e keersverhaol veurgeleze, d'r weurt e kiekske genómme op de Merret in Luik. Ouch hiel erg leuk. Mesjiens kump geer dao neet mie touw. Iech mót ierlek zien, iech bin d'r ouch al lang neet mie gewees. Mer Luik is ech 'n hiel fijn stad óm te bezeuke. En es geer noe in de gelegenheid zeet óm nog ins in Mestreech te gaon kieke, daan is de Vriethof natuurlek ouch 'n hiel leuk alternatief. D'r steit 'n keersmerret, d'r is zelfs 'n sjaatsbaan. 't Is anders es aander jaore. Mesjiens zelfs get minder drök door corona, mer dat maak 't mesjiens eigelek allein mer hiel erg leuk. Iech nudig uuch gere oet óm te gaon kieke nao 't programma van Oet 't Niks mit Vrun. Iech dink dat geer dao 'n hiel fijne belevenis aon höb en iech gaon zeker mit uuch mitkieke. Iech wins uuch alvas 'n hiel fijne Keersmis, e gelökkig nuijaor en hopelek treffe veer us in 't volgende jaor 'ne kier. Daank, Frans Bastiaans, wethouwer van cultuur van de gemeinte Mestreech. Ouch hiel hartelek daank veur de prachtige complimente, geriech aon Oet 't Niks. Veurdat veer beginne nog mesjiens e hiel klein bitteke oetlèk. De leedsjes die gezónge weure, die zien de mieste daovaan de clipkes opnui gemaak. Of veer höbbe hiel sjoen clipkes aongelieverd gekrege van de betreffende artieste. 't Zien vroleke nummers doorgaons, mer ouch 'n inkel serieus nummer detösse. En wat 't keerskinneke betröf, dat höbbe veer e bitteke gehawwe in de stijl van 2021. En daan sjei iech noe oet mit praote, veer gaon euver nao Kitty, want zie geit us vertèlle wee de ierste artiest is en wat die zinge. Hiel väöl plezeer bij Keersmis in Limburg mit Oet 't Niks en Vrun. Keersmis in Limburg mit Oet 't Niks en Vrun. Keerskind, d'n daag is weer dao. Oet 't Niks zingk op teks van Marijke Zegers euver de gebeurtenisse rónd 25 december, de verjaordaag van 't keerskind. Keerskind, d'n daag is weer dao. Keerskind, och keerskind, d'n daag is weer dao, tot diech gebore bis. Diech zien d'n os en d'n ezel, de kribkes neet klaor, umtot 't Keersmis is. In Ederein die seert de keersboum en maak ouch de keersstal klaor. Lampkes weure opgehange, zjus wie eder jaor. Weurs weer in 't nui gestoke, want mit Keersmis bis te sjiek. Bovenop de keersboum kump es lètste 'ne piek. Keerskind, och Keerskind, d'n daag is weer dao, tot diech gebore bis. Iech zeen d'n os en d'n ezel, 't kribke steit klaor, veur tot 't Keersmis is. Keerskind, och Keerskind, d'n daag is weer dao, tot diech gebore bis. Iech zeen d'n os en d'n ezel, 't kribke steit klaor, veur tot 't Keersmis is. Witte snie ligk in de straote, euveral klink Stille Nach. Sjoen gedekde taofels, lonke, keersdiner dat wach. En 'n eder krijg gedookes die de Keersmaan heet gebrach. 't Is d'n tied veur blij geziechte, ederein dee lach. Keerskind, och Keerskind, d'n daag is weer dao, tot diech gebore bis. Iech zeen d'n os en d'n ezel, 't kribke steit klaor, veur tot 't Keersmis is. Keersmis is d'n tied vaan vrede, zoonder oorlog of geweld. Ederein dee is gelökkig, want dat is wat telt. Keerskind wil dus laote weite, zörg hiel good veur elkaar. Maak ouch es 't geine keers is in zien leef gebaar. Keerskind, och Keerskind, d'n daag is weer dao, tot diech gebore bis. Iech zeen d'n os en d'n ezel, 't kribke steit klaor, veur tot 't Keersmis is. Veur tot 't Keersmis is. Paul Bolen is 'nen echte Mestreechteneer, mèt sjoen luustertekste. Ezelke is d'n titel vaan e gans aander keersleedsje dat heer zelf zingk. Ezelke door Paul Bolen. Ezel, ezel, ezelke, wat is dat hei mèt diech? De góngs toch mèt nao Bethlehem, dat waor toch ouch dien pliech. Ezel, ezel, ezelke, iech weet, 't waor bès wied. Meh de lees de boel neet barste, want 't waor d'n hoegsten tied. De lees de boel neet barste, want 't waor d'n hoegsten tied. 't Is 'n pikante historie, geer wèt d'r allemaol vaan. Maria woort zwanger en Jozef wis nörges vaan. Ze waor onbevlek ontvange, wee heet häör dat geflik? En Jozef vroog aon zie vruike: höbs diech de pil soms neet geslik? Ezel, ezel, ezelke, wat is dat hei mèt diech? De góngs toch mèt nao Bethlehem, dat waor toch ouch dien pliech. Ezel, ezel, ezelke, iech weet, 't waor bès wied. Meh de lees de boel neet barste, want 't waor d'n hoegsten tied. De lees de boel neet barste, want 't waor d'n hoegsten tied. Maria kraog zeve weeë, zag: jóng, doeg miech 'n lol. En zeuk veur us e kemerke, dit hou iech neet laank vol. Meh ze leefde in d'n ermooj, portemonnee bekans leeg. En 's Leve Hier is toen gebore, oonder 't klaore stareleech. Ezel, ezel, ezelke, wat is dat hei mèt diech? De góngs toch mèt nao Bethlehem, dat waor toch ouch dien pliech. Ezel, ezel, ezelke, iech weet, 't waor bès wied. Meh de lees de boel neet barste, want 't waor d'n hoegsten tied. De lees de boel neet barste, want 't waor d'n hoegsten tied. 't Gaof d'r gein verwerming, 't waor bitter, bitter kaajd. En Jozef dronk ziech 't dröpke en Maria e Limburgs aard. Ze naom zich ein hempvelke neutsjes, dat is good veur 't zoch en de noos, mer ouch die ezel zörgde veur de werm loch. Ezel, ezel, ezelke, wat is dat hei mit dich? De góngs toch mit nao Bethlehem, dat waor toch ouch dien plich. Ezel, ezel, ezelke, ich weet, 't waor bès wied, mer de lees de boel neet barste, want 't waor d'n hoegste tied. De lees de boel neet barste, want 't waor d'n hoegste tied. Sjef Verheijden en Doris Satien van Duo XL höbbe same 'ne klassieker opgenómme. Zie zinge bie us Winter Wonderland. Sleigh bells ring, are you listening? In the lane, snow is glistening. A beautiful sight, we're happy tonight, walking in the winter wonderland. Gone away is the bluebird, here to stay is a new bird. He sings a love song as we go along, walking in the winter wonderland. In the meadow we can build a snowman and pretend that he is Parson Brown. He'll say, "Are you married?" We'll say, "No, man." But you can do the job when you're in town. Later on we'll conspire as we dream by the fire to face unafraid the plans that we made, walking in the winter wonderland. Sleigh bells ring, are you listening? In the lane, snow is glistening. A beautiful sight, we're happy tonight, walking in the winter wonderland. When it snows, ain't it thrilling? Though your nose gets a chilling, we'll frolic and play the Eskimo way, walking in the winter wonderland. In the meadow we can build a snowman and pretend that he's a circus clown. We'll have lots of fun with Mister Snowman until the other kid is knocked him down. Later on we'll conspire as we dream by the fire to face unafraid the plans that we made, walking in the winter wonderland. Keersmert. Veer gaon dèks nao Duitsland en väöl lui kómme nao Mestreech. Veer numme uch mit nao de Keersmert van Luik. Oh, quand j'entends chanter Noël, j'aime à revoir mes joies d'enfant. Le sapin scintillant, la neige d'argent, Noël, mon beau rêve blanc. Oh, quand j'entends sonner au ciel l'heure où le bon vieillard descend, je revois tes yeux clairs, maman, et je songe à d'autres Noëls blancs. La nuit est pleine de chants joyeux, le bois craque dans le feu, la table est déjà garnie, tout est prêt pour mes amis. Et j'attends l'heure où ils vont souvenirs. En écoutant tous mes souvenirs. Oh, quand j'entends chanter Noël, j'aime à revoir mes joies d'enfant. Le sapin scintillant, la neige d'argent, Noël, mon beau rêve blanc. Oh, quand j'entends sonner au ciel l'heure où le bon vieillard descend, je revois tes yeux clairs, maman, et je songe à d'autres Noëls blancs. Don Quichotte kinne veer eigelik veural van 't LVK. Daoneve höbbe ze ouch ein hiel apaart keersleedje gemaak. Euver de krisboum van hun zuster. Ein prachtig atypisch keersleed. Drie waeke veur de Christmas veul ich gans op intuïtie. Trek geej den telefoon, dat is al jaore ein traditie. Mien zuster woont allein en sjienbaar höb ich waat gezag. Es doe get mós, dan bel mich mer, haw ich dat mer noeats gezag. Want noe mót ich ummer mit, es häöre krisboum mót gekoch. Oh, dat is eine lijdenswaeg, veur dae is oetgezoch. Dae is te krom, dae is te sjmaal, dae ruzelt noe al, dae is kaal. Hae is te klein, te greun, te zwaor, of neet zo sjoon wie 't veurig jaor. Hae is te groot, te broen, te breid, nae, alle buimkes douge neet. En dan zaet ze eder kier: nae, veer kieke nog ins wier. Verkuipers van die krisbuim waere gek es veer weer kómme. De buimkes waere stök veur stök ónger de loep genómme. Tja, is 'r neet te lank, dan vungt ze toch te kruun, te zwak. En is 'r eindelik good, pas 'r neet in de kofferbak. Doe gluifs 't neet, lets haw ze eine sjone boum gevónge. Haet zie veur alle zekerheid Stille Nacht drónger gezónge. Dae waor akoestisch neet in orde en toen haet ze 'm trökgelag. Dae is te krom, dae is te sjmaal, dae ruzelt noe al, dae is kaal. Hae is te klein, te greun, te zwaor, of neet zo sjoon wie 't veurig jaor. Hae is te groot, te broen, te breid, nae, alle buimkes douge neet. En dan zaet ze eder kier: nae, veer kieke nog ins wier. Wao veer 't good op kómme, wuuert direk alarm geslage. En meistal al get eerder, want ze kenne ózze wage. Mien zuster, ach, mien zuster is nog ummer vriegezel. En ich zèk zo dèk: ach, maedje toch, noe zeuk dich eine kael. Wirkelik waor, jao, eder jaor, wie dèk dat ich häör dat neet zèk, dan zaet ze: jao, ich bön te kritisch, geine eine is perfek. Want Dae is te krom, dae is te sjmaal, dae ruzelt noe al, dae is kaal. Ze zeen te klein, te greun, te zwaor, of neet mier wat 't vreuger waor. Ze zeen te groot, te lank, te breid, bie allemansluuj touge neet. En dan zaet ze eder kier: Veurluipig kiek ich nog ins wier. Tja, en angers dan kieke v'r nog ins in Gennep. Mer in Noorbeek höbbe ze ouch hiel sjoeane, zègke ze. Jao, en angers dan vare v'r nog effe nao Katsop. Neet kint óntbreke is Jérôme Gelissen. In ein gans knoetsieke ómgeving zingk hae veur ós Keersmis, de sjoenste tied van 't jaor. Keersmis, de sjoenste tied van 't jaor. Mit de belkes die klinke en ederein zingk weer: de keersboum steit klaor. Dat is Keersmis, de sjoenste tied van 't jaor. 't Is zoe sjoen, de Keersmistied van 't jaor. Es 't koer weer geit zinge, de keersveer kump bringe, de keersman is dao. 't Is zoe sjoen, de Keersmistied van 't jaor. Um dees feesdaag te viere, hoofs dich niks te liere, want Keersmis zit us in 't blood. Mit die sjoen keersverhaole en sterre die straole, dat geveul, det is toch zoe good. Keersmis, de sjoenste tied van 't jaor. Veer zien hei weer biejein, zoewel groet es ouch klein, en us vrun zien weer dao. Dat is Keersmis, de sjoenste tied van 't jaor. Um dees feesdaag te viere, hoofs dich niks te liere, want Keersmis zit us in 't blood. Mit die sjoen keersverhaole en sterre die straole, dat geveul, det is toch zoe good. Keersmis, de sjoenste tied van 't jaor. Mit de belkes die klinke en ederein zingk weer: de keersboum steit klaor. Keersmis is de sjoenste tied, jao, dat is de sjoenste tied. Keersmis is de sjoenste tied van 't jaor. Ouch Stille Nach kin neet óntbreke in us programma. Sjef Verheijden en Doris Satien van Duo XL zinge 't in drei taole, woeónder in 't Mestreechs. Stille Nacht, heilige Nacht, alles schläft, einsam wacht nur das traute, hochheilige In dat kribke vol struuj in die stal lik 't kind dat de waeg wieze zal nao 't ierds paradies, nao 't ierds paradies. Es ich mit Keersmis wakker weur, besjrief wie de Keersmaan alle kindersnuutskes liet straole. Hei kump veur uch oet 't niks, Es ich mit Keersmis wakker weur. Es ich mit Keersmis wakker weur en de snie vèlt oet de loch, huur ich de belkes tingeling, sjeurt de Keersmaan um de hoch. Heer kump weer in zien arreslei, maak de kinderharte blij. Zèt de cadeaukes veur ze klaor bij de keersboum eder jaor. Zeen ich al die snuutskes staon weer straole van gelök, zèk ich: danke Keersmaan, kums dich volgend jaor weer bij us trök. Es ich mit Keersmis wakker weur en de snie vèlt oet de loch, huur ich de belkes tingeling, sjeurt de Keersmaan um de boch. Es ich mit Keersmis wakker weur en de snie vèlt oet de loch, huur ich de belkes tingeling, sjeurt de Keersmaan um de hoch. Heer kump weer in zien arreslei, maak de kinderharte blij. Zèt de cadeaukes veur ze klaor bij de keersboum eder jaor. Zeen ich al die snuutskes staon weer straole van gelök, zèk ich: danke Keersmaan, kums dich volgend jaor weer bij us trök. Es ich mit Keersmis wakker weur en de snie vèlt oet de loch, huur ich de belkes tingeling, sjeurt de Keersmaan um de boch. Bij keersmeziek huurt ouch e keersverhaol. Marie-Ange van Duo XL vertèlt 't aon de kinderkes en zie kondig 't zelf aon. Daag kinderkes, ich gaon uch e leuk verhaol vertèlle euver de twieling Mila en Nol en zusterke Lieke. 't Is bijnao Keersmis. D'n ope haard brandt al, de keersversering is d'r, dus veer kómme al hielemaol in de stumming. Veurzichtig mit sjeezeke, sjrik mama. Lieke huilt mit oetgestoke tungske de beeldsjes van de keerstaal oet de does. Mer dat geit neet mit bleump. Dat wilt zègke, 't geit neet gemekelik. En mama is altied zoe veurzichtig mit häör sjoen stelke. Anpa heet de staal gemaak en de beeldsjes höb ich van mien graanmeer gekrege, reup ze altied mit ein opgestoke wiesvingerke. En dao maag dus niks aankómme. Mila en Nol durve haos neet te nao te loere, mer Lieke snap 't nog neet zoe good. Wie hèt de papa van Jezeke noe ouch weer? Vreug Nol. Mila drejt mit häör ouge. Natuurlik Jozef. Hè, hè, deit ze gechagrineerd. Diech wèts 't alweer beter, begint Nol verongeliek. Stop, óngerbreek mama, die ein groete vregelpartij zuut aankómme bij häören twieling. Dat is neet ech ein keersgedachte die iech hei zeen en huur. Kóm, veer zètte hiel veurzichtig de beeldsjes in de stal en dan vertèl iech óngertösse 't verhäölselke wat d'rbij huurt. Op einen daag huurt Maria van einen ingel tot ze e bibieke zou kriege. O, e jungske. En ze mós 'm Jezeke neume. Es Jezus groet zou zien, mós heer de lui liere um vrundsjes vanein te zien en um gein ruizing te make, mer es gooje mins te leve en aandere te helpe. Jozef waor de maan van Maria. En mama leet e beeldsje zien vaan 'ne menier mèt 'ne baard en e laank broen kleid. Dat is Jozef. Dat waor toen zoe, zeet mama. De lui hadde aander kleier aon. Ze hadde gein auto's, gein televisies, gein telefoons of wat daan ouch. 't Waor gans aanders es noe. Mila pak 'n aander beeldsje oet de does. Hiel veurziechtig huilt ze 't papierke d'raof. "En wat is dit daan?" vreug ze. "Dat is d'n ezel," geit mama wijer. Maria góng op 'n ezelke zitte en zoe lepe ze nao Bethlehem. Wie ze dao eindelek aonkoume, waor 't kaajd en duuster en Maria vool tot häör kinneke gaw gebore zou goon weure. Nörges waor nog 'n kamer vrij um te euvernachte. En daorum gónge ze slaope in e stelke in 't veld. Dao stoond 'nen os, mer 't waor e leef bies en 'r wou ziene stal gere deile. Mama zeuk veurziechtig tösse de beeldsjes en heet 't uske gaw gevoonde. Toen 't bebeke gebore waor, blaosde d'n os en d'n ezel same hunne werme aosem op 't kinneke. Bove de keersstal stoond zoe'n groete staar te straole, tot de herders wakker d'rvaan woorte. De loch waor vol vaan ingele. En toen wiste ze tot 't kinneke in dat stelke wel 'n hiel speciaal kinneke mós zien. 't Keerskinneke. 't Keerskinneke. 't Kind vaan God, boe de lui al hiel laank op hadde gewach. Wat heet mama dat prachtig vertèld. Wat e sjoen verhaol. Noe snappe de kinder nog beter veur wat ze zoe veurziechtig mèt de beeldsjes vaan mama mote zien. Same make ze de does wijer leeg en dao kump nog vaan alles oet. Sjeupkes, herderkes en 'nen ingel en de drei keuninge mèt 'ne kemiel, want die goon ouch nog bij Jezeke op bezeuk. Es 't stelke sjoen gerangeerd is, stik mama nog e boezjeke aon. Mila heet e zakdeukske gehaold en lèk dat veurziechtig op Jezeke in 't kribke. Daan heet 'r 't neet mie zoe kaajd, zeet ze. Dat is leef, vindt mama. Dat is noe de keersgedachte. Zörge veur ederein, iemand helpe. Mila en Nol veule ziech gans blij. Wat 'ne sjoene Keersmis zal dat goon weure. Tot slot, Keersmis in Mestreech. E prachtig nummer, laank geleie gesjreve door Sjeng Kraft. De solo in dees aw opname is vaan Wil Kreins. De keersnach is duuster, de straote haos leeg. Op 't heukske dao stoon muzikante. Ze speule hun leedsjes veur de lui vaan Mestreech. Die kómme daan vaan alle kante. Me huurt de trompette, de fluit en 't fagot vaan jónges die dao stoon te blaoze. E stökske traditie ter iere vaan God, die hun daoveur oet heet gekaoze. Stille nach, heilige nach, gaof nao de kèrk, 't kinneke waor, lik in de kribbe, lik in zien wiek, 't is Keersmis in Mestreech. De klokke die luie in 't nachtelek oor, de snie vèlt weer neer op de dake. En 't leed Stille Nach, dat klink altied mer door. Veer goon bij 't kribbeke wake. 't Orkes speelt opnui weer 'n keersmelodie. Ze laote hun snieverse spore. Me veult door de wermte de kou as neet mie, want Keerskind dat is weer gebore. Stille nach, heilige nach, gaot nao de kèrk, 't kinneke wacht. Lik in de kribbe, lik in zien wieg, 't is Keersmes in Mestreech. Stille nach, heilige nach, gaot nao de kèrk, 't kinneke wacht. Lik in de kribbe, lik in zien wieg, 't is Keersmes in Mestreech. En mit dit prachtige nummer, Keersmes in Mestreech, slete v'r dit programma stijlvol aof. Rest mich nog uch te winse 'n zaolige Keersmes en e good nuuj jaor. En hou pin.